Beralih ke informasi lain, dampak kabut asap dari kebakaran hutan dan lahan yang melanda Kabupaten Aceh Barat Aceh kembali mengintai kesehatan warga. Sejumlah balita dan anak-anak yang berdekatan dengan lokasi kebakaran mulai mengalami batuk hingga demam tinggi. Kabut asap tebal Senin pagi masih menyelimuti kawasan Aceh Barat. Tebalnya kabut asap membuat sejumlah warga mendatangi puskesmas di desa Peulante, Kecamatan Bubon, Aceh Barat. Satu persatu, warga diperiksa petugas puskesmas. Tak hanya orang dewasa, balita dan anak-anak juga turut diperiksa. Nuri salah satunya. Warga Kecamatan Buton ini membawa putra balitanya yang mengalami panas dan batuk diduga akibat kabut asap. Keluhannya batuk, demam, panas. Kata dokter, udah diperiksa katanya kenapa, Bu? Mungkin karena asap. Sebagian besar warga mengeluhkan batuk, sesak nafas, hingga demam. Warga mulai terserang berbagai penyakit akibat buruknya suhu udara, terutama pada malam hari. Kecamatan Bubon merupakan daerah yang paling parah mengalami kebakaran lahan. Dampak dari kebakaran hutan dan lahan. Jadi dari keluhan masyarakat memang rata-rata keluhannya batuk, sesak, tidak enak di kerongkongan, di tenggorokan gitu kan. Ada juga sampai matanya perih. Itu karena memang asapnya itu dan debunya, bukan asapnya saja, tapi debunya juga masuk ke dalam rumah. Selain pengobatan gratis, Dinas Kesehatan Aceh Barat juga membagikan makanan tambahan secara gratis kepada anak-anak yang tinggal di lokasi sebaran kabut asap. Makanan tambahan untuk meningkatkan daya tahan tubuh anak-anak dari pengaruh negatif terhadap kabut asap. Kebakaran hutan lahan gambut yang melanda Kabupaten Aceh Barat sudah mencapai 121 hektar. Satu helikopter bombing terus diterjunkan untuk memadamkan kebakaran. Dari Kabupaten Aceh Barat, Aceh, Afsyah melaporkan.